Bonjour hei bei Miersch TV mat dës Kéier zwee Sujeten, déi vill méi ënnerschiddlech bal net kéinte sinn. Mir huelen iech herno mat op déi nei Mierscher Kiermes, mee virdrun gedenke mer den Affer vum Zweete Weltkrich. Dat maache mer jo hei zu Lëtzebuerg Traditionell am Oktober an op deene meeschte Plazen am Land ass dat eng Zeremonie virum Monument aux Morts. Dat ass zu Miersch natierlech och de Fall, mee dat ass just e klengen Deel vun der Erënnerungszeremonie. Zu Miersch kritt déi schrecklech Zäit vun der Zwangsrekrutéierung vu viru genee 80 Joer ëmmer e konkret Gesiicht, an deem sech un ee Schicksal erënnert gëtt. Zanter puer Joer dréint d'Ekipp vum Erny Kohn an ënnert der Regie an Produktioun vum ganz talentéierte Kevin Kohn e Film, deen dann an der Kierch wärend der Zeremonie gewise gëtt. De Kevin huet sech dann och dëst Joer erëm selwer iwwertraff, wéi der lo gläich an Ausschnëtter wäert gesinn. An zousätzlech hunn d'Geschichtsfrënn vu Miersch mat der Ënnerstëtzung vun der Mierscher Gemeng e Buch erausginn mam selwechten Titel wéi de Film, Regine, Alleng an der Friemd. Wa mer haut d'Noriichte lauschteren, de schäi Referendum vum Putin an der Ukrain fir besate Gebitter ze annektéieren, ass erëm eng Kéier, wéi wann d'Geschicht haut nach eng Kéier sech géing widderhuelen. Jidderoo fir et sou wichteg ass, datt mer zu Deeg wéi haut äis erënneren. Jo, d'Régine Garçon, wat hei um Monument steet, eent vun den jéngsten Affer aus dem Zweete Weltkrich vun der Gemeng Miersch, wat zu Biereng gewunnt huet, ass an de Kriegshilfsdienst geschéckt ginn, an zwar an eng Munitionsanstalt op Desching, dat läit bei Ingolstadt a Bayern. An dat war eng geféierlech Aarbecht, déi hatt do huet misste maachen, an hatt ass och do ëm d'Liewe komm. An zwar ass et, hat et sech mat Scharlach infizéiert an do krut et net déi néideg Hëllef, obwuel et eigentlech deemools och scho Penicillin ginn ass. Mee et ass och kloer, d'Regine staamt aus enger däitschfeindlecher Famill, wat och vun Ufank un keen Heel dodraus gemaach huet. An dat hat ganz sécher net déi selwecht Prioritéit wéi elo eng deutsche Arbeitsmaid, déi aus Däitschland komm ass an den däitsche System aus de véierzeger, uganks véierzeger Jore matgedroen huet. Wat ass dann do de Problem? Wat de Problem ass? Ma dat ass déi rout dreckeg Fatz, déi do hänkt. Kuckt, datt déi séier erofkënnt. Hutt der se nach all? Deen eenzegen, deen hei geschwë Problemer kritt, dat sidd Dir, mäi léiwen Här. Ech soll Problemer kréien? Wéinst deem Fändel, wéint der rouder dreckeger Fatz, déi hei d'Fassad gehaangen huet? Ma esouwäit kënnt et nach. Mee hutt Dir se nach all? Kuckt, datt dat séier verschwënnt! Ech giff soen, un deem hei Film hunn ech circa 200 Aarbechtsstonnen ran investéiert, wann ech de ganzen Dréi rechnen, déi ganz Nobeaarbechtung, déi ganz Virplanung vum Dréi. Also do kënnt schonn, do kënnt scho sou muenches zesummen. Also ech muss soen, ech hu mech do och déi lescht Wochen enker e bëssen ofgekapselt vun der Aussewelt fir just um Film ze schaffen. Ech hunn u sech hunn ech déi Zäit als Freed, als Spaass wouer geholl, well ech och weess wéi wichteg dee Projet ass, well mer dee Projet och immens um Häerz läit. Vun do aus kann ech soen, et ass vill Zäit, déi drop geet, mee et ass Zäit, déi trotzdeem séier vergeet, well een eppes mécht, wat engem Spaass mécht. Dës Kéier ass et wierklech de Mérite vun de Mierscher Geschichtsfrënn, déi do vill recherchéiert hunn, Kontakt mat der Famill opgeholl hunn, fir emol ze kucken, wou si mer, wat weess d'Famill dovun. An och d'Famill wosst eigentlech net esou vill dovun. Mir hunn dunn mam Daniel Jordao, dat ass e Mann, dee ganz staark un der Geschicht vum Zweete Weltkrich interesséiert ass, Et ass eigentlech deen, deen eis nach d'Dieren opgemaach huet. Ech erënnere mech och un d'Liz Weber, wat ganz vill recherchéiert huet an och ganz vill Elementer konnt dozou bäidroen, fir datt mer déi kleng Puzzlestécker, déi mer haten, herno kéinten zesummefügen an ee grousse Puzzle. An dat ass dat, wat mer elo dobanne gesinn hunn. An ech wollt froen, ob mir kéinten. An ech wollt froen, ob mir eis kéinte verloben. An natierlech, mir hu lo keen, mir sinn net Hollywood, mir hu lo kee mega Budget, wou mer Stroossen a ganz Duerfstécker kënne spären. Et sinn ëmmer, et ass ëmmer Gefor, dass en Auto am Bild ass, e Fliger ze héieren ass. Da muss een direkt d'Zeen nei ophuelen. Dat ass wouer, mee do hate mer awer Chance. Mir haten do Sou vill Chance, dass mer ëmmer een Abléck fonnt hunn, wou mer dann keen Auto haten am Bild oder keen Geräisch am Bild aus eiser Neizäit an da konnte mer ophuelen. D'Régine wäert ni a Vergiess geroden. Net vun eis a scho guer net vu senger Famill. Jemp, du weess, Mir sinn a Gedanke bei iech. Du weess, mir loossen d'Hand lass, mee net de Mënsch. D'Régine wäert fir ëmmer an eise Gedanke weiderliewen. Ech si jo elo schonn eng Zäitchen am Filmberäich. Ech konnt scho bei villen Dréiaarbechte matmaachen. Ech hunn heiansdo scho mat Leit geschafft, déi sech Profi genannt hunn, déi bei wäitem net déi Leeschtung bruecht hunn, déi déi Leit lo virun der Kamera bruecht hunn. Ech si stolz iwwer all Schauspiller, dee bei dësem Film matgemaach huet. Ech fanne jiddereen huet säi Bescht ginn an dat gesäit een am Film och, fannen ech. Jo, d'Buch heescht d'selwecht wéi de Film, Régine, eleng an der Friemt. D'Buch ass an enger Oplo vun 300 Exemplaire gemaach ginn. Et huet 68 Säiten. Et huet eng ISBN-Nummer, et ass also retraçabel. D'Buch ass och ze kréien fir 15 Euro iwwregens, wat e ganz faire Präis ass bei de Mierscher Geschichtsfrënn. Et ass detailräich, et ass och ganz staark illustréiert mat Fotoen zum Film. Dir fannt Artikele vu 5 verschidden Auteuren dran. D'Buch ass gemaach ginn, eigentlech d'Idee koum eis, well mer dëst Joer 80 Joer Zwangsrekrutéierung hunn. An dofir hu mer geduet, fir deen trauregen Anniversaire sollte mer kucken, fir e Buch ze maachen. Däerf eigentlech a kenger gudder Mierscher Bibliothéik feelen. ass wierklech ganz flott gemaach, net ze deier an bei de Geschichtsfrënn hoffentlech nach ze kréien. E grousse Merci och nach eng Kéier un de Kevin Kohn, wéi der gesinn hutt en grousst Talent, deen eis d'Biller vu sengem Film zur Verfügung gestallt huet. Dann awer dee ganz grousse Sprong vun dësem ganz eeschten Sujet bei déi nei Mierscher Kiermes. Nei an deem Sënn, wëll et zanter Joren am Fong iwwerhaapt keng richteg Kiermes méi gouf. Dat wollten déi Gemengeresponsabel änneren an dat hunn se, wéi een dat schonn zu Miersch gewinnt ass, wann eppes Neies do lancéiert gëtt, op eng ganz impressionant Manéier Enn September fäerdeg bruecht. Ënnert dem Slogan Zréck an d'Zukunft goufen et ganz speziell Spiller, et gouf e Poppentheater an e Geschichtebuch, ee Kiermes-Futtballmatch an natierlech, wéi dat sech gehéiert, Iessen, Drénken a Musek. An dat alles hu mer elo fir Iech am Toun an am Bild. Wa mir éierlech mat eis selwer sinn, dann ass d'Kiermes zu Miersch an de leschte Joren ëmmer méi op den Hond komm. Mir hate bal keng Attraktioun méi op der Méchelsplaz, et war éischter en Trauer wéi e Kannerspill. Dofir hu mir eis et neit Konzept afale gelooss. Beim Plangen hu mer awer séier gemierkt, dat et schwéier ass Forainen fir just 3 Deeg ze buchen. Dës Editioun ass en Iwwergangsjoer. Dowéinst ass d'Decisioun gefall fir all d'Spiller an den Theater dëst Joer exzeptionell gratis ze maachen. Déi nächst Jore wären wäert der Mierscher Kiermes weider belieft ginn. Mam Slogan Zeréck an d'Kandheet, well mir zeréck an d'Erfollegsspuer. D'Gemeng Miersch huet eng laang Kiermestraditioun. An allen Uertschafte vun eiser Gemeng gëtt et zënter Joerzéngten d'Kiermes gefeiert. Um Ufank vun all Kiermes stung d'Aweiung vun der Duerfkierch. All Awunner sinn zesummekomm an du wärend e puer Deeg gefeiert, gedanzt a giess. Eleng fir d'Baueren aus dem Duerf war et déi eenzeg fräi Deeg am Joer. Haut verbënnt et mat der Kiermes virun allem vill Halligalli, et gëtt nach ëmmer vill gedronk an zesumme giess. Bekannt sinn eis all sécher déi gebakene Fësch, d'Grompenkichelcher, de Popcorn an Zockerwatt. An eis Kiermes ass jo, läit jo net wäit ewech vun der Stater Kiermes. Dann ass och d'Ettelbrécker Kiermes, d'Dikrecher Kiermes. An do kënnen d'Forainen op d'mannst 14 Deeg bleiwen. Hei op der Méchelsplaz kënne mer eis dat net ëmmer leeschten oder esou. A mir wäerten awer elo op deem Wee goen d'nächst Joer, datt mer op d'mannst esou 14 Deeg Forainen hei hunn, déi eppes ubidden fir d'Kanner hei. D'Flüchtlingen sinn och hei bei eis zu Miersch. Mir wäerten ongeféier 200 Leit hunn, déi bei eis wunnen op der Route d'Arlot bei Creos. An d'Croix Rouge hat eis gefrot, fir datt déi Flüchtlinge sollen och, wenn méiglech, bei verschiddene Manifestatiounen encadréiert ginn. An do musse se jo och dat wëllen. An do ass e Staff bei hinnen, dee sech bereet erkläert huet, fir hei op ze hëllefen. A mir hate sou eng Dose bis 20 Stéck, déi hei d'Zelter mat der Hëllef opgeriicht hunn. Déi wäerten och déi 3 Deeg hei eng an der Hand upaken, fir d'Integratioun einfach méi einfach ze maachen. Well eng Integratioun si mer verflicht ze maachen a mir kënne jo net déi Leit do ëmmer do an hiren Zëmmere stoe loossen. An ech si ganz frou, datt mer dat kënnen hei, mer dat haut fäerdeg bruecht hunn. D'Kiermes ass also definitiv zréck zu Miersch a wäert déi nächst Joren ausgebaut ginn. Mir freeën eis schonn op d'nächst Joer. An dann hu mer um Enn awer och nach een Rendez-vous, dee mer iech wëlle mat op de Wee ginn, an zwar d'Aweiung vun der renovéierter Haaptuergel an der Mierscher Kierch. Hei gesitt der iwwregens Biller vun den Aarbechten déi leschte Méint. Dat ass de Sonndeg, den 13 November um 4 Auer nomëttes an den Entrée fir dee Concert, deen ass gratis. D'Biller dovunner Déi kritt der natierlech och zu engem spéideren Zäitpunkt hei op Miersch TV. An der nächster Emissioun, do weise mer iech awer emol ënnert anerem Biller vun der Soirée fir déi nei Awunner aus der Gemeng a mir waren och op déi ganz interessant Klimakonferenz. Fir haut soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.